I'm gonna record this video about anything we are doing in Zoom will be recorded. Okay, those who are absent they can stay later. Right? Uh, about today also we are going to start introduction of computer in grade 9. The first chapter is introduction of computer. This is the last time you are going to study introduction of computer. Right? What you need to understand is अब अहिलेसम्म तपाईँहरूले जति नि कम्प्युटरमा वाट इज कम्प्युटर वाट इज डेटा पढ्नुभयो नि अबको 10 अनवर्ड्स है नो वान इज गन टेल यु द बेसमेन्ट है अब दिस इज द लास्ट टाइम यु आर गन ह्याभ द बेसमेन्ट अफ वाट इज डेटा वाट इज इन्फर्मेसन वाट इज इन्स्ट्रक्सन अब हजुरहरूले कतिको बुझ्नु भएको छ त है त्यो दिस इज द लास्ट टाइम आइ एम गन एक्सप्लेन यु गाइज आफ्टर द्याट है यु वन्ट ह्याभ दोज है टाइम टु अन्डरस्ट्यान्ड है अब अरू टिचरले कहिले पनि तपाईँहरूलाई त्यो लेभलबाट पढाउँदैन किनभनेदेखि अब हायर लेभलमा के हुन्छ हजुरहरूलाई डाइरेक्टली नै च्याप्टर वाइज जान्छ है बुझ्नुभयो कि नै डाइरेक्टली च्याप्टर वाइज जान्छ अब सो आफ्टर 10 यु वन्ट ह्याभ दोज काइन्ड अफ कन्सेप्ट अब त्यतिखेरसम्म चाहिँ तपाईँको कन्सेप्टहरू सबै क्लियर भइसकेको हुनुपर्छ है लेट्स सी टुडे अल्सो इन्ट्रोडक्सन अफ कम्प्युटर है अब आइ एम गोना सेयर माई स्क्रिन है जस्ट नाउ रनिस इज हियर राइट रनिस वाइ आर यु लेट Can you hear me, Ranis? No answer. Ranis, can you hear? Ranis? My God. Ranis came. Okay, fine. Okay, those who are using mobile, you can do it horizontally, because screen will be smaller for you guys, so you can do horizontal, right? Wait, love, introduction to computers here. Okay, can you see? Yes, sir. Okay, fine. Everyone, can you see? In mobile device also. Ranis, can you hear me first of all? Yes, sir. Okay, why are you late? Can you answer me that? Sir, that mic problem in phone, sound problem. But I didn't see you connecting. You didn't send the request before. Okay, fine. Be on time from next time. So let's start. Okay. Computer introduction. Before learning what is computer, we have to go through many things. So we have to go through small things. Let's see. First, data. What is data? Data is a collection of facts and figures. अब data भनेको के हो त सानो सामानहरु है जुन चाहिँ अब के भएको प्रोसेस नभएको कुरालाई चाहिँ के भनिन्छ डेटा लाइक एक्जाम्पल 5 है अब शेप्सहरु पनि हुन्छ नि सर्कल रेक्ट्याङ्गल देयर आर लट्स अफ शेप्स दोज आर आल्सो कल्ड डेटा नम्बर्सहरु 8 9 10 all are what data सबै कुराहरु डेटा हुन् नम्बरहरु नम्बर त नम्बर के को नम्बर ओके whether it's a population number whether it's a animal population number हैन के को नम्बर हो त यो so those are not processed so those are the data so data like के भन्छ collection of facts facts भने थाहा छ Ranis do you know what means facts Yes sir facts भने के हो है ट्रु थिंग्स दैट एक्जिस्ट है वर्ल्डमा एक्जिस्ट भएको कुराहरु है ट्रुथ भन्छ फ्याक्ट्स भनेको ट्रु थिंग्स दैट एक्जिस्ट इन द वर्ल्ड है अब अर्को कुरा छ इन्स्ट्रक्सन है डु यु नो इन्स्ट्रक्सन भनेको चाहिँ प्लस माइनस डिभाइड जे पनि इन्स्ट्रक्सन हुन सक्छ है जस्तै कि इफ आई से रनिस गो टु भक्तपुर दैट इज अल्सो वन काइन्ड अफ इन्स्ट्रक्सन इन्स्ट्रक्सन भनेको के हो त द कलेक्सन अफ डेटा दैट टेल्स कम्प्युटर टु डु अ सर्टेन टास्क प्रोसेसिङ हुनलाई नि के चाहिन्छ इन्स्ट्रक्सन हुन्छ without instruction processing is not possible remember that right without instruction processing is not possible so
collection of data that tells computer to do a certain task. है कम्प्युटरमा पनि जस्तै इनपुट दिन्छौँ प्रोसेस हुनुपर्छ. अब प्रोसेस हुनलाई के को आधारमा प्रोसेस, whether to add, whether to divide, whether to subtract, त्यो कसरी गर्ने त भन्दाखेरि सबै केले कन्ट्रोल गरिरहेको छ त इन्स्ट्रक्सनले. प्रोसेसर केले गर्दा काम गर्छ त सबै इन्स्ट्रक्सनले. विदाउट इन्स्ट्रक्सन अफ वर्क है. अब हेर्नुस् है, विदाउट इन्स्ट्रक्सन प्रोसेसिङ इन सीपीयू इज नट पोसिबल. कहिले पनि पोसिबलै हुँदैन. एक्जाम्पल्स हेर्नुस् है, यो डेटा 5 भनेको के हो, डेटा. डिभाइड भनेको नि एउटा डेटा हो. तर 5 डिभाइडेड बाइ 2 यसले के भन्यो त, 5 लाई कतिले डिभाइड गर, 2 ले डिभाइड गर. 2 मल्टिप्लाई बाइ 10, 2 into 10 गर भन्यो. बट देयर विल बी सम एन्सर. यहाँ एन्सर कुनै छ त? 2 into 10 कति हुन्छ? 20. इज हियर एन्सर? जुन एन्सर at the last, यसलाई प्रोसेस गरेर जुन एन्सर आउँछ नि त्यसलाई के भनिन्छ? What you say? एन्सर लास्टमा आउनेलाई के भनिन्छ? हेर्नुस् है, मल्टिप्लाई भनेको इन्स्ट्रक्सन भयो, 2 हरू डेटा भयो, 10 पनि डेटा भयो. यो कुरालाई प्रोसेस गरेपछि के आउँछ? इनपुट हुन्छ. प्रोसेस गरेपछि के आउँछ? आउटपुट. also called इन्फर्मेसन. इन्फर्मेसन भनेको चाहिँ के रहेछ त? इन्फर्मेसन भनेको नै आउटपुट रहेछ. यु हेभ टु अन्डरस्ट्यान्ड द्याट. जुन चाहिँ प्रोसेस भएर डेटा आउँछ नि त्यसलाई चाहिँ बल्ल के भनिदो रहेछ त? इन्फर्मेसन. सी कलेक्सन अफ प्रोसेस डेटा. प्रोसेस, यो माथिको कलेक्सन अफ डेटा थियो, यो चाहिँ प्रोसेस्ड भन्छ है. यो चाहिँ कलेक्सन अफ डेटा भयो. तर यसलाई नै प्रोसेस गरेर क्याल्कुलेटरमा हानेपछि इक्वल्स टु गरेको भनेको प्रोसेसिङ हो. यसलाई नै प्रोसेसिङ गरेपछि चाहिँ एन्सर आउँछ एउटा. जस्तो कि 5 + 6 कति हुन्छ? 11. 11 इज इन्फर्मेसन. बुझ्नुभयो कि नै? सो रिजल्टलाई नै प्रोसेस भएर आएको रिजल्टलाई नै के भनिन्छ त? इन्फर्मेसन. ल अर्को एउटा इन्फर्मेसनको एक्जाम्पल दिन्छ है. हेर्नुस् है, टुडे इज भेरी क्लाउडी. वाट इज द इन्फर्मेसन वी गेट? अब के इन्फर्मेसन पाउँछ? आज एकदम क्लाउडी छ. Yes. Information. एन्सर पाउँछ. सो वाट इज द No sir, no. what information do you get from this? Today is cloudy. Yes, today is cloudy, so it's gonna rain. So हामीले Yes. के इन्डिकेट गरिरहन्छ त्यसले रिजल्टमा के दिइरहन्छ? इट्स गना रेन or it might be cold. जाडो पनि भइरहेको होला नि त क्लाउडी भएपछि. obviously there is no sun, that means it's cold, plus there might be windy as well as the rain might occur. So that is the information we are getting it. So 5 + 6 भनेको के भयो त? 5 भनेको डेटा भयो, प्लस पनि डेटा हो 6. तर अल टुगेदर यसलाई प्रोसेस गर्दाखेरि what we get? 11 answer. 11. That is information. Okay. So कम्प्युटरमा मेन कुरा हुने भनेको के हुन्छ? इनपुट हुन्छ. इनपुटलाई के पनि भनिदो रहेछ त? डेटा. इनपुट भनेको के हो त? डेटाहरु हो. Data. है. त्यसपछि त्यसलाई के गरिन्छ? प्रोसेसिङ. इज प्रोसेसिङ विदाउट इन्स्ट्रक्सन इज इट पोसिबल? इन्स्ट्रक्सन बिना प्रोसेसिङ हुन सक्छ? No. Okay, so Ranis, if I give Ranis, hey Ranis, I gave you number 10 and 2. Can you do anything? No. You have not given the instruction. Yes, I have not given any kind of instruction. That means you can't process. If I give you the instruction like, okay Ranis, 2 into 10? 20. 20. That means I'm giving you instruction. Into is what? Instruction I'm giving you, right? So collection of Yes. collection of data, right, that gives certain order to a computer or certain tasks to a computer is called instruction. Right? So when Instruction. when an instruction is given and it's processed, what comes? Information or output comes. Output. Output or information comes. Information. Okay, see here, 2, 2. These are what? Data. Okay, so now Data. instruction is this plus. The plus is telling this 2 and 2 to add this number. And the result that 4 is here, that is the what? Information. Information. Yes. So do you know what means computer? Computer लाई नै के भनिन्छ त? Calculating machine. Computer भनेको के हो त? To calculate हो. Yes. Yes or no? So computer मा पहिला के हुन्छ? Data. Data is input. So instruction. Instruction ले के गराउँछ? Process गराउँछ. Information भनेको के हो त? Output. That's what? Output. Is it? Output. Jungsang, is it clear? Jungsang? Let's see. Jungsang? Roshan, is it clear? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Hey, like Jungsang, I think I didn't see him. I think he's lost somewhere. He has off his camera also. I'll be testing you, right, time to time. So Gaurav, is it clear? Yes, sir. Okay. If I do it, then my meter is organized.
So no, you don't need to on your video. You just need to unmute your mic whenever I'm asking some questions. Jungsang, do you understand? If your net is slow, it's fine. You can off your video. But when I'm asking the question, you have to unmute your mic. Okay? You have to understand that. Okay, let's see another thing. So let's see input. Eh? So many people or students get confused with the word input and what input device. Eh? Device भन्ने बित्तिकै machinery Yes. electronic parts भन्ने बुझिन्छ भनेदेखि input भन्ने बित्तिकै what you understand. Okay, we have 10 minutes. Okay, so input भन्ने बित्तिकै what you understand है डेटा हामीले के भनेको थियो इनपुट नै के हो त एउटा डेटा है अब सुन्नुस् है what Data. input means what? The data and instruction entered onto the computer is called input है data and Input. instruction भनेको के हो त plus minus ram go to kathmandu these are the instruction given to the computer. So the data and instruction entered into the computer is called input. So Input. data. Input. The data and instruction entered into the computer is called input, or the data and Input. you can even say entered भनेको के हो त given to computer कम्प्युटरलाई दिएको डेटा र इन्स्ट्रक्सनलाई नै के भनिदो रहेछ त इनपुट भनिदो रहेछ. Now processing. Let's see processing. So processing भनेको के बुझ्नु भयो त क्याल्कुलेसन रहेछ नि त. Yes or no Ronis? Processing भनेको Yes, sir. calculation रहेछ. So you can say the calculation done by CPU on the data to get meaningful information is called processing. Is there any confusion in the definition of processing? No, sir. So calculation done by CPU on the data to get meaningful information Information. is called processing. Example 5 plus 6 भनेको के हो त processing भइरहेछ. 10 minus 2 भनेको के हो त? Okay. So processing भनेको चाहिँ calculation हो. Do you understand? Calculation लाई नै के भनिन्छ त processing भन्छ. If I tell you okay र जुङसाङ can you add 5 plus 6 तपाईको ब्रेन ले के गर्छ त्यसलाई प्रोसेसिङ गर्छ. 5 plus 6 कति हुन्छ? Oh 11. 11 जुन आन्सर दिन्छ त्यो चाहिँ आउटपुट हो, रिजल्ट तपाईले इन्फर्मेसन निकालेको हो. 5 plus 6 यति हुन्छ. तर तपाईलाई जुन थिंक गर्न टाइम लाग्थ्यो जुन क्याल्कुलेट गरिरहेको थियो दिमागले त्यसलाई चाहिँ के भन्छ प्रोसेसिङ. ओके इफ आई टेल जुङसाङ ओके जुङसाङ व्हाट डु यु इट टुडे? ओके मैले के खाएँ? यु आर थिंकिङ दैट त्यो क्याल्कुलेसन गरेको सोचेको यो टाइममा मैले के खाएको थिएँ that is processing your brain. You understand? Yes, sir. Okay. Yes. Everyone understood? Okay, let's see about the output. The meaningful information obtained after processing. अब processing भएर आएको रिजल्टलाई के भन्दो रहेछ त आउटपुट भन्दो रहेछ. That is information. We also say it what information. The meaningful information or result है or हो यो ब्र्याकेटमा भनेको इन्फर्मेसनलाई के पनि भनिन्छ रिजल्ट. द मिनिङफुल रिजल्ट obtained भनेको पाएको after the processing of the data is called output. Example 5 plus 6 is equal to 11 है. आउटपुट चाहिँ कुन हो त यसमा भन्दाखेरि 11. 11 भनेको 11. यसलाई आउटपुट 11 output पनि भन्छ or what it is also called information. के पनि भनिन्छ त information पनि. information. Okay, now let's see storage. Exactly storage means what? है स्टोरेज भनेको के हो त स्टोर रुम भन्ने सुन्नु भएको छ नि. स्टोर रुम केही कुरा राख्नु Yes. के भन्छ स्टोर रुम. तर कम्प्युटरमा स्टोर रुम भन्ने हुन्छ त हुँदैन नि त. त्यहाँनिर स्टोरेज हुन्छ जस्तै फिल्म राख्नलाई, सङ राख्नलाई, मुभी राख्नलाई, फोटो राख्न स्टोरेज हुन्छ. अब त्यो स्टोरेजहरुलाई के भन्छ द मेमोरी डिभाइसेस. स्टोरिङ भनेको हाम्रो केमा हुन्छ हाम्रो पनि ब्रेनको मेमोरीमा हुन्छ नि त. सो त्यसलाई के पनि भनिन्छ memory devices. You can say the devices which help us to store data is called storage or Storage. okay wait okay there are two people waiting outside, Tala and Amire. Tala was there. Okay, so the computer okay the memory devices memory है जुन पनि कुराले स्टोर गर्छ त्यसलाई मेमोरी भन्छ है. जस्तै कि आई वान्ट टु गिभ यु अनदर एसडी कार्ड थाहा छ है, मोबाइलमा एसडी कार्ड हुन्छ नि त्यसलाई के पनि भन्छौँ हामीले मेमोरी डिभाइस भन्छ नि. मेमोरी कार्ड भन्छ. Memory card. सो किन मेमोरी Yes. त्यसले पनि फोटो स्टोर गर्न सक्छ हो कि नै. Yes. You can even write here memory card, another example है MEMORY memory card. अब यहाँनिर हेर्नुस् example of the storage devices are pen drive है, hard disk, Hard disks. magnetic tape पहिला पढेको हामीले है, तर अब अहिले चाहिँ it's not used है. So RAM है, ROM, SSD भनेको अहिलेको फास्टेस्ट हार्ड डिस्कलाई के भनिन्छ SSD भनिन्छ है. Do you understand? अहिलेको लेटेस्ट हार्ड डिस्क हो SSD. अनि मेमोरी कार्ड हाम्रो केमा युज हुन्छ मोबाइलमा युज हुन्छ है.
So I have 5 minutes more, so I want to conclude it, right? So whenever you understood what is input, what is processing, what is output, and storage, then only you are able to give the definition of computer, right? Computer भनेको exactly के हो? Computer भन्ने word केबाट derive भएको हो त? Compute बाट, right? This is derived from, this word is derived from what? Derived from what? Compute. Compute. Means to calculate. Do you know this? Yes or no? So the computer is an electronic machine which accepts input. के गर्छ? Input लाई लिन्छ, त्यसलाई process गर्छ, process it and give meaningful result. Another definition, or भनेको नि, or भनेको अर्को definition, you can add any definition. Another definition is computer is an electronic device which accepts भनेको लिनु, input, processes the data and store पनि गर्छ कि गर्दैन? Store data and output. So example, you might be thinking, होइन, ल्यापटप के हो त? कम्प्युटर एउटा. डेस्कटप पनि कम्प्युटर. Have you even heard palm top? पाममा अट्नेलाई palm top भनिन्छ. मोबाइल पनि कम्प्युटर. Yes. मोबाइल पनि एउटा कम्प्युटर हो. मोबाइल पनि के एउटा कम्प्युटर हो. डिजिटल Computer. एउटा टाइप अफ कम्प्युटरै हो. रिमेम्बर है, मोबाइल पनि कम्प्युटरै हो. बिकज इट क्यान क्याल्कुलेट. यो कम्प्युटर डिभाइसबाटै डिराइभ भएको यो डिभाइसेसहरू. क्यामेरा पनि के हो? कम्प्युटर. इट्स अ कम्प्युटर. सो father of computer, who is the father of computer? Charles Babbage. Charles Charles Babbage. Babbage. First programmer. Computer Lady Lady Augusta. Augusta Lovelace. programming गर्ने भनेकै कसलाई भनिन्छ? Lady Augusta Ada. Augusta. Ada Lovelace. So you need to draw this also, है. मैले जहाँसम्म पढाएको छु नि, you have to do in your copy, है. You have to draw this, है, in your copy. के हुन्छ? Input keyboardबाट आउँछ, processing हुन्छ CPU मा, है, processing unit, अनि output के हो? Monitor मा आउँछ, र storage केमा हुन्छ? Hard disk मा आउँछ. यो के को डायग्राम हो? Hard disk. And the function, the major function of the computer or working principle of computer are input, processing, output, and storage. Is it clear? Okay. Is it clear? Yes, sir. Yes, Yes, sir. sir. Yes. So today tasks, है, हजुरहरुको आजको टास्क भनेको के हो त? मैले कहाँसम्म पढाएको छु हजुरहरुलाई? Major function of computer or working principle of computer सम्म पढाएको छु. You have to do it in your copy. यहाँ माथि देखिएको छ नि D2. यो मैले तपाईलाई पठाइदिया हुन्छु एमएस वर्ड को. यो यसलाई तपाईले कपीमा लेख्न पर्ने हुन्छ. च्याप्टर 1 है, इन्ट्रोडक्सन अफ कम्प्युटर भनेर लेख्ने, अनि त्यसपछि तपाईले के गर्नु पर्ने हुन्छ? यहाँ आज हामीले जहाँसम्म पढ्यो नि त्यहाँसम्म नोट्स हाल्नु पर्ने हुन्छ. आई माइट बी गिभिङ यु. सर हामीले कम्प्युटरको छुट्टै कपी बनाउनु पर्छ? इफ पोसिबल मेक अ सेपरेट कपी. तपाईहरुसँग अब कपी नै कतिजनाको बन्द भएर कपी पाउँदैन भने टु मेक इट, है. इफ यु हेभ कपी यु क्यान मेक अ सेपरेट वान, है. कहाँसम्म सार्ने? यहाँसम्म, है. यहाँबाट तल सार्नु पर्दैन, है. जति पढाएको छ त्यति मात्रै. दिस आर फर फ्युचर. म पछि तपाईलाई पढाएपछि यु क्यान कपी. राइट नाउ यु डोन्ट ह्याभ टु कपी दिस थिङ. तर मैले अहिले तपाईलाई जहाँसम्म पढाएको छ यु ह्याभ टु कपी अप टु दैट, है. डायग्राम अल्सो, Major function. डायग्राम अल्सो यु शुड डु इट, है. सो रिमेम्बर, है. अब व्हाट विल ह्यापन? अब यसपछि लगतै एश. So we should draw. Yes, you should draw. Diagrams also you should draw. See, listen here, right? After this, you will have another class, right? पछि अर्को क्लास हुन्छ. So you won't be able to do your work right now. So तपाईले यो वर्क चाहिँ कहिले बुझाउने त? 5 to 6 PM, है. कति बजे? 5 बजे र 6 बजेको अन्तराल 1 घण्टा भित्र. I'll be checking Okay, sir. 5 PM to 6 PM. बिचमा 3 बजे नपठाउने नगर्नुस्, बिचमा 8 बजे पठाउने नगर्नुस्. Do you understand? सर बत्ती नहुन Yes, सक्छ नि त? बत्ती नभए पनि ठिकै छ. जस्तो कि त्यो दिन मैले आज होमवर्क छैन भने पनि नेक्स्ट टाइम जब यु विल ह्याभ अ अनलाइन क्लास, I'll tell you to show me your copy on your hands. थापै हाल्छ. भिडियोमा तपाईको कपी along with the notes देखाउनु भनेपछि who did or who didn't भन्ने आरामले थाहा हुन्छ, है. You understand this thing? Yes, sir. ड्राइङ भनेको नर्मल खालको ड्राइङ गर्न, किबोर्ड डिट्टो एकदम ठुलो खालको बनाउनु पर्दैन. सानो किबोर्ड जस्तो अलिअलि देखिने कि जस्तो बनाइदियो भइहाल्यो नि. डोन्ट राइट देयर ए बी ए एच डी एफ भनेर लेख्नु पर्दैन के. एटलिस्ट इट शुड लुक लाइक अ किबोर्ड. एन्ड कि चाहिँ माथि नाम लेख्न फिगरमा किबोर्ड, यसलाई सीपीयू भनिन्छ, यसलाई मोनिटर हुन्छ लेखिन्छ मात्रै भने पनि यो डायग्राम विल बी नोन नि. डु यु अन्डरस्ट्यान्ड? Okay, sir. सर सेन्ड होमवर्क इन मेसेन्जर. होमवर्क चाहिँ के गर्ने? कपीमा गर्ने. यु हेभ टु डु इट अन यर कपी एन्ड टेक द फोटो एन्ड सेन्ड इट on messenger. बजे 5 Sir, you will send this on messenger, sir. This note.
Yes, yes, don't worry. I'll send it on Messenger. So I'm stopping right now. Right? Okay, sir. Bye, sir. Bye bye, everyone. Bye bye, sir. Bye-bye, sir. You can leave the Bye, sir. Okay. Bye bye, everyone. Bye, Bye, sir. sir. Okay, you guys were late today, so I couldn't take long time. So next time, I hope all of you will be on time. Oh, sir. You know, We are on time. We are on time, sir. I see Ronnie Stola are very late. They connected very late.